Noswaith dda, croeso cynnes i chi'r oedfa heno. Chi'n gweld y dan ofal Emyr. A cofiwch bod yna baned hefyd, neu yn cael ei dweud trwy'r haf, mae diod ar ôl yr oedfa i ni fwynhau cwmni ymhellach. Sim llawer goeddiadau yn y digwydd. Dim ond bod cwrdd gweddi yma nos Sul kwarter i 8, felly cofiwch am hynny. Os chi ddim yn gallu bod yn bresennol yma, mae yna gyfle i ymuno ar-lein. Felly nos Fawrth cwrdd gweddi fan hyn. Ac yna Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Gwydion arwen ni yn y bore a Meirion yn y prynhawn. Wedyn at yr arglwydd mewn gweddi. Diolch dy holl heddi. Arglwydd maddau ni bod ni'n gallu bod yn araf i gyfri yn bendithion. Ond ni'n diolch i ti wrth i ni edrych nôl dros pob dydd bod ni'n gweld ôl dy law di, a bod ti'n dduw sydd yn hael tuag ato ni. Ac o dduw, ni'n diolch i ti nawr am y cyfle gyda'n gilydd fel dy bobl di ddod i ddaddoli di. Ni'n diolch i ti bod ti wedi rhoi'r ysbryd i ni, rhoi awydd i ni i ddod i ddaddoli di. Ac byddwn ni yn cael gweld yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n diolch i ti bod wedi dod i wasanaethu. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydden ni'n profi hynny heno wrth i'r gair gael ei agor. Bydde ti ar waith yn ein calonnau ni yn dangos i ni mwy a mwy o'r arglwydd Iesu Grist, a hynny yn ein digoni ni. A hefyd yn rhoi archwaith i ni am fwy a fwy ohono fe. O Dduw, ni'n cyflwyno'n hunain felly i ti, yn gofyn i ti i faddau ni, yn beien ni, ac i dderbyn ni, a'n bendithio ni yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Mae'r arglwydd ar ei orsedd. Mae'r arglwydd yn teyrnasu. Heno, i ni'n dod mewn ffydd at yr orsedd. Bod ni ddim yn ei weld a'n llyged, i ni'n dod mewn ffydd yn ysbrydol fel petai at orsedd Duw ei hun. Mae'r saint sydd wedi marw a wedi mynd o'n blaenau ni, maen nhw yn barod ym mhresenoldeb Duw ger bron ei orsedd ac un dydd, cawn ni fod yna hefyd. Ni'n mynd i ganu yn gyntaf am yr orseddfainc yma. Mae gorseddfainc fri. Uwch thronau disglau'r dyn. Mae yna bwer yn y byd yma, mae yna awdurdod, mae yna nerth, ond does dim byd yn cymharu gyda gorsedd Duw. Y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir. O flaen yr oen cawn fyw, hon yw addewid Duw. Calonnau ffydd erbyniant ras, cawn weld ei wedd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu yn gilydd. Corona
Dwi'n mynd i droi heno i lyfr y Datguddiad. Datguddiad Ioan. Pennod 21. Ac ni'n mynd i ddarllen y bennod ar ei hyd ac i fewn i ddechrau y bennod nesaf. Ac bydd llawer ohonoch chi'n gyfarwydd gyda'r adran yma. Adran lle mae'r apostol Ioan yn derbyn datguddiad, yn derbyn gweledigaeth gan Dduw o'r nef newydd a'r ddeiar newydd, yr hyn sydd i ddod, yr hyn sydd yn disgwyl ar gyfer pobl Dduw. A fe di dewis y testun yma am 3 reswm mewn gwirionedd. Reswm cyntaf, wel, mae'n y gysylltiad gyda be welon ni bore yma. Chi'n cofio bore yma, mae Iago a Ioan yn dod am ydyn nhw'r cais yma i Iesu, pan fydda fe yn ei ogoniant, pan fydda fe yn teyrnasu, ond nhw eisiau eistedd gyda fe. A felly, o'n i'n meddwl bod e'n dda parhau i feddwl am y teyrnasiad yna sydd i ddod un dydd. Yn y reswm cyntaf, yr ail reswm, mae llawer o'n i'n gwybod dros yr wythnosau diwetha, mae yna sawl marwolaeth wedi bod. 2 graig annwyl a diwio wedi'n gadael ni i fynd i'r gogoniant. Ni wedi colli Aunty Helen Gibbard yn ein plith ni, Magwen Davies, Mam Ann, ac Ceinwen Swan yn gyfarwydd iawn i lawer ohono ni hefyd. A felly, am y reswm hynny, o'n i'n meddwl bod e'n briodol ac yn dda i ni feddwl am ei gobaith nhw a ein gobaith ni fel Cristnogion. Trydydd reswm i ddewis y testun yma yw achos mae wastad yn beth da i feddwl mwy am y nefoedd. Oedd Richard Baxter, gweinidog enwog, yn ôl pob tebyg yn myfyrio ar y nefoedd am 30 munud bob dydd. Bob dydd. Yn gweld bod gwneud hynny yn gwneud lles i'w enaid. A felly yn sicr mae'n beth da i ni yma heno. Wel, gadewch i fi ddarllen. Datguddiad dechrau yn yr adnod gyntaf o bennod 21. Yna, gwelais nef newydd a deiar newydd. Oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddeiar gyntaf wedi mynd heibio. Ac nid oedd môr mwyach. A gwelais y ddinas sanctaidd Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch, wedi ei thecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele. Y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy. Byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn Dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy. Ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, wele, yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dywedodd hefyd, ysgrifenna, oherwydd dyma eiriau ffyddlon a gwir. A dywedodd wrthyf, mae'r cwbl ar ben, my fi yw alpha ac omega, y dechrau a'r diwedd. Rhodda fi i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Caiff y rai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn. Byddaf yn dduw iddynt, a byddant hwythau yn blant i mi. Ond y llwfwr, y di-gred,
y ffiaidd, y llofruddion, y piteinwyr, y dywiniaid, yr eilyn addolwyr, a phawb celwyddog, ei ran hwy fydd y llyn sy'n llosgi gan dan a brwmstan, hynny yw yr ail farwolaeth. Daeth un o'r 7 angel, oedd ar 7 ffiol ganddynt yn llawn o'r 7 bla diwethaf, a siaradodd am ei. Tyrd meddai, dangosaf i ti'r briodferch, graig yr oen. Ac aeth am ei ymaith yn yr ysbryd i fynydd mawr ac uchel. A dangosodd i mi'r ddinas sanctaidd, Jerusalem, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw. A gogoniant Duw ganddi. Yr oedd ei llewyrch fel llewyrch gem dra gwerthfawr, fel maen iaspis yn disgleirio fel grisial. Yr oedd iddi fyr mawr ac uchel, a 12 porth. Ac wrth y pyrth, 12 angel, ac enwau 12 llwyth plant Israel yn ysgrifenedig ar y pyrth. Yr oedd 3 ffordd o dir dwyrain, 3 o dir gogledd, 3 o dir de, a 3 o dir gorllewin. I fyr y ddinas yr oedd 12 carreg sylfaen, ac arnynt enwau 12 apostol yr oen. Yr oedd gan yr angel oedd yn siarad am i ffon fesur o air, i fesur y ddinas a'i ffyrdd a'i mir. Roedd y ddinas wedi ei llunio yn betrial, ei hyd yn gyfartal a'i lled. Mesurodd ef y ddinas ar ffon. Yr oedd yn 2,220 o gilometrau. A'i hyd, a'i lled a'i hychder yn gyfartal. A mesurodd ei mir. Roedd yn 144 cifydd. Yn ôl y mesur dynol, roedd yr angel yn mesur wrtho, sef tua 65 metr. Iaspis oedd defnydd y mir, a'r ddinas ei hun yn aur, pur, gloiw fel gwydyr. Roedd sylfaeni mir y ddinas wedi ei haddurno a phob math o emau gwerthfawr. Iaspis oedd y garreg sylfaen gyntaf, saffir yr ail, chalcedon y drydydd, emrallt y bedwarydd, sardonyx y bumed, sardion y chweched, eirfaen y seithfed, beryl yr wythfed, topaz y nawfed, chrysoprasos y ddegfed, hyacinth yr 11, amethyst y 12. A 12 perl oedd y 12 porth. Pob porth wedi ei wneud o un perl. Ac roedd heol y ddinas yn aur, pur, fel gwydyr trwy loiw. A theml ni welais ynddi. Oherwydd ei theml hi yw yr arglwydd Dduw, yr holl alluog a'r oen. Nid oes ar y ddinas angen na'r hael, na'r lleiad I dywynu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ei goleuo, a'i lamp hi yw'r oen. A bydd y cenhedloedd yn rhodio yn ei goleuni hi, a brenhinoedd y ddaear yn dwyn ei gogoniant I mewn iddi. Byth ni cheir ei ffyrdd y dydd, ac ni bydd nos yno, a byddant yn dwyn I mewn iddi ogoniant ac yn rhydedd y cenhedloedd. Ni chaiff dim halogedig, na neb sy'n ymddwyn yn ffiaidd neu'n gelwyddog fynd I mewn iddi hi. Neb, ond y rai sydd â'i henwau yn ysgrifenedig yn llyfr bywyd yr oen. Yna dangosodd yr angel I mi afon dŵr y bywyd, yn ddisglair fel grisial, yn llifo
allan o orsedd Duw ar oen, ar hyd canol heol y ddinas. Ar ddwy lan yr afon roedd pren y bywyd, yn dwy'n 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fus, ac roedd dail y pren iachad y cenhedloedd. Ni bydd dim mwyach dan felldydd. Yn y ddinas bydd gorsedd Duw ar oen, a'i weision yn ei wasanaethu. Cant weld ei wyneb, a bydd ei enw ar ei talcennau. Ni bydd nos mwyach, ac ni bydd arnynt angen na golau lamp na golau hael, oherwydd bydd yr arglwydd Dduw yn ei goleuo. A byddant hwy yn teyrnasu byth bythoedd. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad eto, ar rhif 38. O enaid, wyt ti'n flinderog, a llwybr yn dywyll o'th flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor law. Nw'n ni sefyll i ganu.
Gan i weddiad yn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni'n gwybod mae un o'r cwestiynau mawr mae pobl yn holi. Mae un o'r pryderon mawr sydd gan bobl yn aml iawn yw beth fydd yn digwydd ar ôl i ni farw. Beth sydd yn ein gwynebu ni. Beth sydd o'n blaenau ni. A ni'n diolch arglwydd. Dy fod ti wedi datguddio yr ateb i'r cwestiwn hwnnw. Fod yna farn i ddod. Bod yna fydd lle rwy ti yn mynd i wneud cyfiawnder ac yn mynd i ddelio gyda drygioni a cosbi pob pechod. Ond arglwydd, i ni'n diolch hefyd, fel i ni wedi darllen heno yma, dy fod ti yn dangos hefyd bod yna rhywbeth arall ar gael, rhywbeth llawer gwell, i'r rheini sydd a'u henwau wedi ysgrifennu yn llyfr bywyd yr oen. Ni'n diolch i ti, am yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud. Glywon ni bore yma fod wedi dod i roi ei fywyd yn brydwerth dros lawer. Dyna nath ei gostio iddo fe mwyn i ni trwy ffydd gael ein hachub. Dyna nath ei gostio i'n henwen ni gael ei ysgrifennu yn llyfr bywyd oen Duw. Oedd angen i Iesu ddioddau a cymryd ein melltith, cymryd ein pechod ni arno fe ei hun. Dad, ni'n diolch i ti felly nawr i'r dy bobl di. Arglwydd fod marwolaeth yn dal i fod yn elyn creulon, yn elyn, sydd yn gallu codi dychryn mewn llawer o ffyrdd. Eto, ni'n diolch arglwydd fod marwolaeth yn elyn sydd wedi'i choncro. Ac ein bod ni yn gallu gwybod trwy ffydd beth fydd yn digwydd i ni, dy bobl di ar ôl marw. Beth sydd o'n blaenau ni, beth sy'n disgwyl amdano ni. A ni'n diolch heno bod ni wedi clywed rai darluniau neu disgrifiadau o'r hyn sydd i ddod. Dad, ni'n cyffesu bod yna bethau fan hyn a ni ddim yn gallu deall nhw'n llawn. Darluniau ydyn nhw sydd yn trial cyfleu rhywbeth tu hwnt i eiriau, tu hwnt i'n dychymyg, rhywbeth llawer gwell hyd yn oed na beth sy'n cael ei ysgrifennu fan hyn. Ond ni yn diolch i ti am y gobaith a'r cysur mae'r geiriau yma'n rhoi i ni. Ni'n gofyn felly am dy help di, ni'n gofyn am dy ysbryd glân di'n nerthu ni ac i agor ein llyged a'n clistiau, a'n meddwl a'n calon ni. Y person cyfan i gael dalgafel i'r hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Ni'n gweddio os oes yna rhywun yma neu rhywun yn ymuno dros y we sydd ddim eto wedi credu, byddai ti'n dangos iddyn nhw. Yr perygl maen nhw ynddi ac yn dangos iddyn nhw'r trysor rhyfeddol sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch am hyn, y peth gorau i gyd am y nefoedd a'r ddeiar newydd fydd bod gyda thi. Bod, yn bobl i ti a ti yn ddiw i ni a cael byw yn doleini di a dy fwynhau di am dragwyddoldeb. Arglwydd, a wneud i roi rhyw ragflas i ni yma heno o hyn. Ac i rai sydd yn galaru, rai sydd yn gweld eisiau, rai maen nhw di colli, rai o'n nhw'n i caru arglwydd o'r o gysur yn hyn. Mae dyma sydd wedi addo gennych ti ar gyfer dy bobl di. Arglwydd, ni'n gofyn i ti fod gyda ni nawr felly.
A wneud i tanio ein dychymyg ni, arglwydd. Wneud i cynhesu ein calonau ni. A wneud i ddod yn agos ato ni. Os gweli di fod yn dda. A bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n troi at air Dduw na ni ganu eto o'r llyfr emynau. Rhif 640 a 4. Rwy'n yr hedd. Na oer y byd amdano. Y nefol hedd a ddaeth trwy ddwyfol loes. A'r bennill ola'n dweud hyn, am yr hedd sy'n llifo megis afon trwy ddinas Duw, dan gangau'r bywiol bren. Yr hedd sy'n llenwi bywyd yr angylion, yr hedd fydd i ni yn nefoedd byth. Amen. Yn ei sefyll i ganu. Mae'r aml i chi yn meddwl am y nefoedd a'r ddeiar newydd. Ydych chi fel Richard Baxter, bob dydd, yn gosod egg time y bach, hanner awr,
Neu dim ond yn ysbeidiol. Fi'n siŵr, os chi fel fi, byddwch chi yn ateb y cwestiwn o, wel, ddim digon. Ddim cymaint ag y dylsyn ni. Os mae dyma sydd o'n blaenau ni, os mae dyma yw ein gobaith ni, os mae dyma ni'n disgwyl ac yn dyheu amdano, ac os mae dyma fydd ein ystad ni am dragwyddoldeb, yn artebyg yw dylsyn ni fod yn treulio chydig bach fwy o amser yn meddwl am y lle ac yn paratoi ein hunan ar ei chyferi. Sut le fydd y nefoedd ar ddeiar newydd? Be fydd e fel pan mae pobl yr arglwydd wedi ei galw ynghyd, pob crediniwr, trwy gydol hanes, yr saint yn yr Hen Testament oedd yn edrych ymlaen mewn ffydd i gyflawniad yr addewid yn disgwyl am yr Meseia, yr had, yr hyn oedd Duw wedi addo. A ni nawr sy'n edrych nôl ar yr hyn mae Crist wedi ei gyflawni ac yn rhoi'n ffydd ni yn ei waith orffenedig ar y groes. Be bydd e fel pan i ni gyd gyda'n gilydd? Y rai sydd trwy ffydd wedi ein cyfiawnhau, a'n mabwysiadu, a'n sancteiddio, ac yna o'r diwedd ein gogoneddu gyda Christ. Y gwir yw, mae yna lot i ni ddim yn gwybod. Dyna pam ddylsyn ni fod yn treulio mwy o amser yn myfyrio ar hyn i yn gwybod. Mae'r Beibl yn disgrifio yr nefoedd ar deiar newydd yn darlunio yr hyn sydd o'n blaen ni mewn nifer o ffyrdd. Bore yma, nathon ni glywed un elfen. Nathon ni glywed yn dod am Iago a Ioan, yn meddwl am y dyfodol, yn meddwl am deyrnasiad Crist, a y peth cyntaf yn dod i'w meddyliau nhw oedd mawredd. Pwysigrwydd, awdurdod, y seddau o anrhydedd. Ac wrth gwrs, doedden nhw ddim yn hollol anghywir i feddwl yn y termau hynny. Falle wnaeth chi sylwi. Yr adnod olaf ar llennes i, pennod 22, adnod 5. Bydd yr arglwydd Dduw yn ei goleuo, hynny yw'n goleuo i bobl, a byddant hwy yn teyrnasu byth bythoedd. Hynny yw, mae y gair yn dweud bod yna agoniant yn mynd i berthyn i'r nefoedd, bod yna anrhydedd, bod yna fesur o farnu ac o deyrnasu yn mynd i fod yno. Bod yr arglwydd yn mynd i anrhydeddu ei weision a gwobrwyo ei weision. Ond, fel gwelwn ni bore yma, mae meddwl yn y termau hynny'n unig yn gallu bod yn beryglus. Yn gallu arwain at falchder ac ymffrost ac yn y bon meddwl llawer gormod am yr hunan. A felly heno, be fi eisiau gwneud yw trial roi chydig bach o gydbwysedd i ni. Troi at yr adran y ddarllenon ni, Datguddiad 21 a 22, a tynnu allan 3 darlun. 3 disgrifiad arall o'r nefoedd ar ddeiar newydd. Disgrifiad yn ei darluniau o beth fydd hi, neu sut fydd hi i eglwys Crist am dragwyddoldeb. Nawr, darluniau ydyn nhw, ond darluniau sydd yn cyfleu reality. A fel unrhyw darlun, yn yw gallwn ni fynd i ryw fanylder, ond yn aml iawn mae hynny'n tynnu rhywbeth o'r pŵer y darlun i ffwrdd. A felly, os yw'n onest, edrych yn eitha arwynebol y byddwn ni heno. A mewn ffordd, gweddio i'r arglwydd i sancteiddio ein dychymyg. A bydd y delweddau yma yn ysgogi yno ni rhyw gyffro a rhyw gysur a rhyw ryfeddod am yr hyn sy'n disgwyl ni. Felly, beth gallwn ni ddweud am y nefoedd newydd
ar ddaear newydd. Be bydd e fel? Cymraeg lan taf yna. Be bydd e fel? A'r darlun cyntaf sydd gyda ni, bydd e fel gwledd briodas. Gwledd briodas. I ni'n clywed yn di ni, pennod 21, adnod 2, bod yr ddinas sanctaidd, y Jerusalem newydd, yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch, wedi ei thecau i'w gŵr. Ac yna'r un syniad yn adnod 9, tyrd medda'r angel, dangosaf i ti'r briodferch. Graig yr oen. A fi wedi mynd ar ôl y darlun yna'n gyntaf, oherwydd mae'r syniad wedi cael ei gyflwyno i ni nôl ym mhennod 19 hefyd. Daeth dydd, mae hwn pennod 19, adnod 7, daeth dydd priodas yr oen, ac ymbaratodd ei briodferch ef. Rhoddwyd iddi hi i'w wisgo liain maen disglair a glân, oherwydd gweithredoedd cyfiawn o saint yw'r lliain maen. Mae'r Beibl yn dechrau ac yn gorffen gyda priodas. Y priodas gyntaf sydd dyn ni yn llyfr Genesis yw priodas Addag Efa, yr gŵr a wraig gyntaf. Wrth gwrs, beth sy'n dod yn amlwg, wrth i ni ddarllen ymlaen trwy'r Beibl, yw fod y briodas dynol yna yn gysgod, yn ddarlun o ryw reality ysbrydol mwy. Sef priodas Duw a'i bobl, Crist a'i eglwys. Crist yw'r priodfab. Yr eglwys yw ei briodferch. Os chi'n darllen trwy'r Hen Testament, mae'r darlun yma yn datblygu ac yn ymddangos yn gyson bod Duw yn caru ei bobl, fel mae gŵr yn caru ei wraig, ac eto tro ar ôl tro, beth sy'n digwydd yw anffyddlondeb. Mae'r berthynas yn mynd ar chwal. Mae'r bobl yn troi cefn ar Dduw. Ac yn anffyddlon, yn godynnebu yn ei erbyn, yn mynd ar ôl dynion eraill, duwiau eraill, pethau eraill. Ond fan hyn mae rhywbeth newydd. Fan hyn mae rhywbeth wedi newid. Fan hyn mae rhywbeth yn wahanol. Achos nawr o'r diwedd ni wedi cyrraedd y cyflawniad. Y dydd priodas. Y wledd briodas. Mae'r priodfab wedi dod. O'n i'n meddwl am hynny bore yma mewn ffordd yn dod ni. Mab y dyn. Mae wedi dod i'r byd. Wedi dod mwyn achub ei bobl. A mae wedi costio iddo fe. Mae wedi rhoi popeth, wedi abeddu ei hun dros ei bobl. Pam? Mwyn ei hachub nhw, a'i puro nhw, a'i paratoi nhw, i fod yn briodferch berffaith iddo fe. Ac yn y nefoedd ar ddaear newydd, bydd y wledd yn dechrau. Yn dechrau ac yn parhau am dragwyddoldeb. Bydd na ddim godynnebu mwyach. Bydd na ddim tor priodas yno. Na. Defnyddiwch eich dychymyg am foment. Pan ni yn meddwl am briodas, pan ni'n meddwl am wledd priodas, be mae'n cyfleu? Falle i rai on ni ar y foment panic wrth gynllunio am briodas. Ond be mae'r syniad yma fod i gyfleu i ni? Gwledd briodas. Bod ni'n gwybod yn dyn ni. Mae fod i gyfleu llawenydd. Mae fod i gyfleu dathlu. Mae fod i gyfleu gledda. Y bwydydd a'r diodydd gorau, y gwisgoedd gorau. Mae fod i gyfleu perthynas a chariad ac undod. Dyna mae'r arglwydd yn dweud, yn dyfa.
Adnod 3 o benod 21. Wele mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Dim gwahanu mwyach. Bydd ef yn preswylio gyda hwy. Byddant hwy yn bobloedd iddo ef, bydd Duw ei hun gyda hwy, yn ddiw iddynt. Dim unigedd mwyach. Dim tristwch mwyach. Priodas, gwledd, briodas, dragwyddol. Na'r darlun cyntaf. Ond dyna mae yna un arall amlwg ni di cyffwrdd arni yn barod. Yr ail darlun yw'r ddinas. Y dinas. Nawr wrth gwrs mae yna gorgyffwrdd fan hyn achos y ddinas yw y briodferch. Y ddinas yw yr eglwys ac eto ar yr un pryd y ddinas yw wrth gwrs lle ni'n mynd i fod. Lle ni'n mynd i fyw. Adnod 2 eto, gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw. Yr un syniad eto'n adnod 10, disgyn o'r nef oddi wrth Dduw a gogoniant Duw ganddi. Nawr, be mae'r darlun yma'n cyfleu? Wel, mae'n llawer o bethau yn does. Llawer o bethau gallwn ni nodi am y ddinas yma. Ysdim amser i fynd i fanylion, ond y peth cyntaf falle bydd yn eich taro chi yw bod e'n enfawr. Mae'n enfawr. Mae'r ddinas yma yn ciwb perffaith 1,500 o filltiroedd i bob cyfeiriad. Okay? Nawr, fi ddim yn dda gyda maths, a fi ddim yn dda gyda daearyddiaeth. Nes i trial edrych yn gloi. Mae'r ddinas yma, yr un dinas yma, 10 gwaith seis Ffrainc. 10 gwaith yn fwy na'r Almaen. Mae'n fwy na India i gyd. A mae'n ciwb bydda'n ymestyn lan tu hwnt i'r atmosffer. Ac wrth gwrs, y syniad yno ciwb yn arwyddocaol yn dydy eto, dim amser i fe mewn iddo fe, ond yn yr Hen Testament ni'n darllen am ciwb arall, y cysygr sanctaidd i olaf. Man cyfarfod Duw a dyn. Yr hyd, y lled, yr uchder, yr un faint. A dyna sy'n wir am y ddinas yma, ond mae'r ddinas yma'n o'r yn enfawr. A mae yna gyfoeth yn perthyn iddi. Mae hynny'n aml yn wir am ddinasoedd yn dydy. Mae yna gyfoeth yna. Ni'n clywed yn dyn ni am yr air a'r pethau mae'r iaspis sy'n disgleirio fel crisial am yr pyrth yma. Pob un yn un perl. Y perl mwyach chi roed i gweld, mae'n fwy na sy'n bosib mewn ffordd. Dyna maint y cyfoeth sydd yn ni fan hyn. Mae dych chi yn does yr sylfaeni yma, yr gemau gwerthfawr o iaspis a saffir ac emrallt a'r holl rai eraill. Mae'n leill sydd yn ysblenydd, yn ryfeddol. Ond falle'r peth mwyaf amlwg, y peth sydd yn sefyll mas am y ddinas yma, mewn ffordd, falle bod fi'n wrong fan hyn, ond i fi, y peth sydd yn gwneud ddinas yn ddinas yw'r wal, y mir, yn dyfa o'i hamgylch. Mae'n cael ei bwysleisio i ni, yn dydy mewn salman. Adnod 12 o pennod 21. Yr oedd iddi fur mawr ac uchel. Ac unwaith eto, os chi'n edrych ar y mesuriadau, mae'r wal yma sydd o gwmpas y ddinas enfawr. Mae'r wal yn fwy na'r ddinas, a mae hi yn 65 metr o ddyfnder. Nawr, be mae hynny'n cyfleu i chi te? Os ydych chi'r ddinas enfawr yma, llawn cyfoeth, ond o'i chwmpas i'r wal mwy, yr wal trwchus yma. Wel, y syniad fi'n credu ddylse ddod i meddwl ni yw
yw diogelwch. Mae'n le saff. Mae'n le darn. A mae ni'n cael ei ddangos i ni mewn ffordd od, achos ni'n clywed am y pyrth. Mae'n y gatiau gan y ddinas yma, ond yw'r gatiau yna beth angen cael ei cloi. Mae y mor saff â hynny. Pam? Achos mae Duw wedi delio gyda'r gelynion. Mae wedi delio gyda drygioni. Mae wedi cael gwared ar y llwfr, a'r digred, a'r celwyddog, a'r llofruddion, a pob grym, tywyll, drygionus. Maen nhw gyd wedi cael ei delio gyda. Mae'n saff. Mae'n le diogel. Sdim peryglon yn gallu dod i'n rhannu fyna. Dim salwch. Dim gwendid. Dim poen. Dim arwolaeth. Dim ofnau. Dim pryderon. Diogel. Ddim angen ofni unrhyw beth mwyach achos mae myr Duw o gwmpas ei bobl e. Yr ail ddarlun, dinas cadar, dinas diogel, dinas saff. Ond falle bod rai ohonyn ni'n clywed y disgrifiad yna, os ni'n onest, ni chydig bach yn anghyfforddus. Am yr un reswm, yr rai ohonyn ni ddim yn hoffi clywed bod dim môr yna, achos ni'n hoffi'r môr. Wel, darlun nhw e. A ni ddim falle yn hollol gyfforddus, achos mae rai pobl yn hoffi dinasoedd. Mi'n siŵr os oedd dewis gyda fi, pa fath o wyliau bydde orau gen i, wel, city break fi'n hoffi. Ond rai pobl ddim eisiau hynny. Dyn ddim eisiau bod mewn dinas fawr prysur. A felly gobeithio bydd y darlun olaf yma'n help. Y darlun ola sydd yn ni wrth gwrs yw gardd. Gardd. Ac unwaith eto fan hyn, mae'r Beibl yn gorffen nôl lle ddechreuodd e. Mewn gardd. Fod hi'n ddinas, y ddinas fwyaf gallwch chi ei ddychmygu, y ddinas mwyaf sblenydd a chadarn gallwch chi ei ddychmygu. Ar yr un pryd, mae'n garden city. Mae'n y wyrddni a phrydferthwch eithriadol yn perthyn iddi. Pennod 22, adnod 1 i 4. Yna doedd yn gosod yr angel i mi afon dŵr y bywyd. Yn ddisglair fel grisial, yn llifo allan o orsedd Duw ar oen. Ar hyd canol heol y ddinas. Ar ddwy lan yr afon roedd pren y bywyd, yn dwy'n 12 cnwd, gan roi pob cnwd yn ei fus. Ac roedd dail y pren iachad ac yn hedloedd. Ni bydd dim mwyach danfelldydd. Yn y ddinas bydd gorsedd Duw ar oen, a'i weision yn ei wasanaethu, cant weld ei wyneb a bydd ei enw ar ei talcennau. Pan chi'n meddwl am ardd eto, dynyddiwch eich dychymyg, beth i ni fod i feddwl am? Beth yw'r ymateb, beth yw'r teimladau mae gerddi fod i ysgogi yno ni? Wel, maen nhw'n lefydd hyfryd. Maen nhw'n lefydd llawn bywyd. Yn lefydd prydferth. Yn lefydd chi'n gallu gorffwys a mwynhau ynddyn nhw. Dyna sy'n cael ei addo i ni fan hyn. A'r pwynt wrth gwrs yw bod yr hyn gollon ni yn Eden, yr ardd, y paradwys gyntaf yna. Mae wedi cael ei adfer. Wrth gwrs mae Adda ac Efa yn syrthio yn dyn nhw a maen nhw'n anifuddhau i Dduw a maen nhw'n cael ei bwrw allan o'r ardd.
Dyn nhw ddim yn cael aros yna, dyn nhw ddim yn cael mwynhau yr hyn oedd Duw wedi ei drefnu ar eu cyfer nhw, ac yn sicr dyn nhw ddim yn cael bwyta o ffrwyth pren y bywyd. Oedd angylion yn cael ei gosod yna i'w rhwystro nhw, yr cerwbiaid yn rhwystro nhw rhag dod nôl i fewn. Ond does dim rwystyr i bobl Dduw fan hyn. Na, mae yna wahoddiad i ddod i fewn, i yfed yr dŵr disglair bywiol yma, ac i orffwys o dan canghennau pren y bywyd, ac i fwyta o'i ffrwyth, ac i gael ei achau gan ei dail chi. Yn siŵr bod y darlun yma'n hynod o fyw i ni ar y foment yn dydy, ni wedi bod yn profi cyfres o heatwaves. Yn un arall ar y ffordd yn ôl pob tebyg, a chi'n chwilio yn chi am gysgod. Chi'n chwilio am llecyn i osgoi gres y dydd. Chi falle'n chwilio am ryw nant neu ryw afon neu ryw ddarn o ddŵr i oeri ac i gael eich adfywio ganddi. Dyna sydd fan hyn. A fi ddim yn credu bod ni fod i ddychmygu, reit, ni wedi meddwl am y ddinas enfawr yma. 1,500 o filltiroedd ym mhob cyfeiriad. Fi ddim yn meddwl bod ni fod i ddychmygu bod dyma'r unig ardd. Chymod, just yr un nature reserve bach yma. Mae'r gweddill just yn strydoedd ac adeiladau dinasoedd. Na, wrth gwrs ddim. Y syniad yw fod na wyrddni, fod na gyd blethu o ddinas a gardd. Wrth gwrs, dyna sy'n cael ei cholli os chi yn darllen nôl i Genesis. Oedd Duw wedi roi'r comisiwn yna i'r ddynoliaeth i drin y tir ac i ddarostwng y greadigaeth. Hynny yw i ddatblygu diwylliant, ac yn y pen draw, adeiladu dinasoedd a'r holl bethau hynny, ond ddim i ddinistrio yr hyn oedd Duw wedi roi iddyn nhw. A mae hynny'n cael ei cholli yn y cwymp. Ni wedi colli rhywbeth o hynny, ni'n profi rhywbeth o hynny nawr yn dyn ni bod y greadigaeth yn cael ei dinistrio oherwydd datblygiadau gwahanol dyn. Ond fan hyn wedi cael ei adfer. Fan hyn mae dyn ni'r ddau beth. Mae dyn ni ddinas a gardd i wledda ynddi, gyda'r arglwydd am byth. Iago a Ioan bore yma, meddwl am y nefoedd. Y peth cyntaf yn dod i'w meddyliau nhw am teyrnas Dduw oedd, reoli, teyrnasu. Mae'n y leg hynny, mae'n ni'n rhan o'r darlun. Mae'n rhywbeth llawer mwy hyfryd yn does fan hyn mewn ffordd. Gledd, llawen, dinas, cadarn, gardd, prydferth, gyda'r arglwydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i weddio. O arglwydd ni, yn diolch i ti am yr hyn ni wedi glywed ar hyd y dydd. Diolch fod yr oen ar ei orsedd ac yn mynd i deyrnasu am dragwyddoldeb. A diolch i bod ni yn gallu rhannu yn hyn. Ni'n diolch i ti nawr am y pethau ni wedi ystyried, y darluniau yma ti wedi roi ni, o siwd fydd y nefoedd a siwd fydd yr eglwys, siwd fyddwn ni fel dy bobl di. Ond dad, ni'n gweddio nawr y bydd yr hyn ni wedi i glywed yn dalgafel yno ni. Bydde ti dy hun yn dalgafel yno ni. Arglwydd yn ymwneud â ni yn ôl ein hangen nawr. Os y'n ni angen cysur, os y'n ni angen cael ein herio a'n siglo
arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa ni ar y foment, arglwydd a wneud i siarad gyda ni trwy'r pethau hyn. Am bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni rhif 672 yn y llyfr yma. Mae eisiau ni fod yn ofalus, felly bod chi wedi sylwi fi'n trio dweud y nefoedd a'r ddeiar newydd. Achos ni'n aml jyst yn sôn am y nefoedd. Ond ein gobeith ni yw'r nefoedd a'r ddeiar newydd. Ond bydd canu yn y nefoedd. Pan ddeil y plant ynghyd. Y rai fi oddi catre o di ei tad cyhyd. Dechreuir y gynghanedd ac ni bydd wylo mwy, ond Duw, a sych bob deigryn oddi wrth ei llygaid hwy. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw.
Bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat, a bod yn drigarog wrthyt. Bydde di'r arglwydd edrych arnat, a rhoi i ti heddwch. Amen.